M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Abale ndi alongo tikulandireni kuno ku programu yathu yatilankhuleni Ambuye. Lero pa 12 September chaka cha 2024, week 23 poyang'anira kalendala yathu. Mawu athu oyamba kuchokera mkalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Korinto ndipo ndi chapter 8 verses 1, 7, 11 mpaka 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Simon Nyambalo kuchokera ku St. Joseph Parish, Diocese ya Witbank, mdziko la South Africa. Uthenga wathu wabwino kuchokera m'buku la Luka mutu wa 6 ndime ya 27 mpaka 38. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku Our Lady of the Poor, Chiringa Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Korinto. Tsopano ndifuna kunena za chakudya choperekedwa kwa mafano. Nzoonadi kuti tonse tili nazo nzeru, komatu nzeru zokha zimangotukumula anthu. Chikondi ndicho chimapindulitsa. Munthu amene amaziyesa woziwa kanthu ndiye kuti sakuziwabe kwenikweni, monga momwe akadayenera kuziwira. Koma munthu akamakonda Mulungu ndiye kuti amaziwika ndi Mulungu. Ndinene tsono za chakudya choperekedwa kwa mafano. Tikudziwa kuti fano si kanthu konse, ndiponso kuti palibe Mulungu wina koma Mulungu mmodzi yekha. Ena amati kuti zinthu zina kumwambako, kapena pansi pano zimene iwo amazitchula milungu. Ndipo anthuwo ali nayodi milungu yambiri ndi ambuye ambiri. Koma kwa ife Mulungu ndi mmodzi yekha, ndiye Atate, amene adalenga zonse, ndipo moyo wathu umalinga kwa Iye. Tilinso ndi Ambuye amodzi wokha, Yesu Khristu. Mulungu adalenga zonse kudzera mwa Iye, ndipo ife tili ndi moyo chifukwa cha Iye. Komabe si wonse amene amaziwa zimenezi. Ena adazolowera kupembedza mafano, ndipo mpaka lero akamadya chakudya choperekedwa kwa mafano, amaganiza ndithu kuti chakudyacho chidaperekedwadi kwa mafano. Tsono popeza kuti ali ndi mitima yofoka, mitima yawoyo imayipisidwa. Motero amene chikhulupiriro chake nchosalimba kwenikweni azatayika chifukwa cha iwe amene uli wodziwa. Chonsecho tsono iyeyo ndi m'bale wako amene Khristu adamufera. Mukamachimwira abale anu a Chikhristu motero, ndi kulakwitsa amene ali ndi mitima yofoka, mukuchimwiranso ndi Khristu yemwe. Chifukwa chake ngati chakudya chingapunthwitse m'bale wanga wa Chikhristu, sindizadya konse nyama, kuti ndingapunthwitse m'bale wangayo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Koma inu amene mukumva mawu anga, ndikuwuzani kuti muzikondana.
muzikonda adani anu, muziwachitira zabwino amene amadana nanu, muziwafunira madalitso amene amakutembererani, muziwapempherera amene amakuvutitsani. Ngati munthu akumenya patsaya, upereke lina lonso. Ndipo munthu akakulanda mwinjiro wakowo, umulole atenge mkanjo omwe. Munthu akakupempha kanthu, uzimpatsa. Ndipo munthu akatenga zinthu zako, usamulande kapena kumulamula kuti abweze. Zomwe mukufuna kuti anthu akuchitireni, inunso muwachitire zomwezo. Ngati mukonda okhawo amene amakukondani, mungayembekezere kulandira mphotho yanji? Pajatu ngakhale anthu ochimwa amakondanso amene iwo amawakonda. Ngati muchitira zabwino okhawo amene amakuchitirani zabwino, mungayembekezere kulandira mphotho yanji? Pajatu ngakhale anthu ochimwa amachita chimodzimodzi. Ndipo ngati mukongoza okhawo amene mukudziwa kuti adzakubwezerani, mungayembekezere kulandira mphotho yanji? Pajatu ngakhale anthu ochimwa amakongoza anzawo ochimwa kuti akalandirenso momwemo. Iyayi, inu muzikonda adani anu, muzichita zabwino, ndipo muzikongoza osayembekeza kulandirapo kanthu. Mukatero muzalandira mphotho yayikulu, ndiye kuti muzakhala ana a Mulungu wamphamvu zonse. Pajatu iye amachitira anthu abwino, osayamika ndi oyipa omwe. Monga Atate anu akumwamba ali achifundo, inunso mukhale achifundo. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, mawu athu a tsiku la lero ndi mawu amene akulu kwambiri. Mwachidule ndi amene amatipatsa chithunzithunzi chokuti kodi Mulungu ndi wotani. Ambuye Yesu ndikukhulupirira kuti mmene amalalika uthenga umenewu, ambiri anamusiya ndi kuchokapo. Onse amene anali ndi ngongole ndi anzawo, ndi kuganiza kuti uyu anangongola, uyu anangongola, uyu anangongola, ndipo onsewo tikayang'ana ndikuona kuti ndalama ndi zambiri. Ngakhala takhala kuti wina wadangongola ndalama yochepa, ngakhale takhala 100 kwacha. Chifukwa 100 kwacha kwa munthu wovutika ndi chimodzimodzi wa miliyoni. Kwa iye 100 kwacha ni ndalama yayikulu. Ndipo amafunitsitsa kuti abwezeredwe ndalamayo. Ndikuwuzidwa kuti ayi, mukati mwangongoza, tazizilekani zimenezo, osalimbana nazo. Nangapotete ndimambwereka cholinga choti mwinanso pakhale kachiongola zanja. Pamene ponso ndi Ambuye sadanene ndi kunena kumene, zokuti pakhale akutera kuti imene yomweyo imene wabwereka kandi 100,000 sakupereka, uthe kunena kuti ayi tiye tiziwale. Funso nkumati, sopano ngati tikhalira zimenezo ndiye tichita bwanji? Titukuka bwanji? Poti timadalira zomwezo. Abanki ngati amachita bwino sichina iyayi. Ndi timeneto tachiwongola zanja timathandiza mpaka ndikumamanga mabanki pose. Ndi Ambuye Yesu nkunena kuti ayi, mwambwereka munthu, akulephera kubweza, nsiyeni. Abale anga okondeka, lero tiye nditifukule pang'ono chimene Ambuye Yesu amafuna kunena.
ngati ndili ndi ndalama zotha kumubwereka wina, kuti wina nkubwera nkulera kuti mambo ndimafuna ndibwereke makobiri angati, ine ndikunena kuti ndimafuna bambo pang'ono, mwana ku school fees ndanena kuti zingati, iye ndikuti ndimangufuna ka 800,000 chabwino. Ndikanakhala kuti ine ndilibe 800,000 sizikanatheka kuti yeyi ndimbwereke, koma mbuchuma chimene ine ndili nacho ndikutha kudziwa kuti ndingathe kuyenda moyo wanga kumapita, ananga kumapita ku skulu, ndingathe kumachita bwino, ndalama iyi palibe, which means mwachidule sikuti ineyo ndalama iyi indipangisa kukhala wosauka, ayi. Ndiye kuti ndili ndikuthekera ineyo kokuti ndingathe kuwabwerekawa akazandipatsa, chabwino sindidandaula. Alephera kundipatsa, sikuti chindipakisa kukhala wosauka, osatheka. Anthu amene ali olemera tiyafunse kuti mwaberedwa kangati, simuzamvetsa. Muzaganiza kuti akunama, akuwonjezera nkhani, ayi. Anthu amene ali wochita bwino aberedwa ndalama zosaneneka, koma sizinawapangise kuti akhale osauka, ayi. Ndalamazo zitawonongeka sana bwezeredwe chifukwa njira yopangira ndalama ili mwa iwo, ndipo poti iwo amadziwa kupanga ndalama, ngakhale ndalama isabwere musaganize kuti zakhala ovutika. Pamene madzi anavuta kwathu kuno, anthu magrosari awo anawonongeka, katundu yense kupita, ndalama zonse kupita. Koma ngati mwini wake wa maloyi anapulumuka, kwa iwo amene anali ndi ndalama kale, ndikunena pano anazusa magrosari awo aja, ndipo muli katundu osaneneka. Kwa iwo amene analibe, amakhalira mwa bola kwacha, ndikunena pano palibe chimene ali nacho. Chocho mwachidule ndifuna kunena kuti Ambuye Yesu pamene akunena kuti ngati wina munatha kumpatsa mpata wotha kubwereka, ndiye kuti inuyo moyo wanu sungapite pansi pecha kuti Yesu adabweze. Ndipo ngati walephera sikuti onse tialole kuti azingobwereka, ayi. Ngati wabwereka ndipo akulephera kupereka, akuti munthu ameneyo tisalimbane naye. Ngati ine ndingathe kukhala ndi mikanjo 6 ndikumatha kumbwereka wina kuti ine zikavala mikanjo umeneyo, ndipo mkanjo ujasana ndibwezere, ndiye kuti ine ndili nayo yokwanira kale 5, ndipo 5 yo ikoza kunditengera malo ena. Choncho pamene akunena kuti tiyeni tisabwezere choyipa kuchoyipa, kapena kufuna kukakamiza anthu, sakufuna kunena kuti ifeyo ndalama sitikuzisowa, koma ifeyo tili ndi kuthekera kotha kusiya zimenezi, ndikusatenga, ndikuzamuuza patapita zaka ziwiri zitatu kuti ndalama zimene munatenga zija, chifukwa uyuyu ngati alibe ndipo wabwereka kwa inu, ziwadi kuti kwa iyeyu kuthekera kuchita bwino kuli hafu. Chifukwa ndalama yobwereka ngati sachita bwino, izi ndi zimene zikuchitika, koma iko ife osaukafe. Ndi ndalama zingati zimene tabwereka kuchokera kwazo, ndipo titazibwereka ndalama zija pakupita nthawi anatikhululikira kufika ndi kukhululuka mamiliyoni kuyambira pano. Basi ndalama imene ija basi mwamvatu, ife kunyadira, dziko la Malawi alikhululukira, IMF ndi anthu abwino kwambiri. Basi mupite pambuyo pa zaka zitatu mupeza kuti ndalama imene anatikhululukira ija tapanga accumulate ina ya new one kuposa so yakale ija. Ndipo mupite mukapeza amene amabwereka ndalama kuti ngakhale ife tisapereke, sikuti wavutika ndalama yawo ita, iwo ndalama zimapanga ndalama zinzake. Ndi Ambuye Yesu akunena pano kutiuza kuti osabwezera. Ngati wina wapempha kuti muende naye 1 kilomita, ndipo mutaenda 1 kilomita, inu mukufuna mubwerere, iye satha kukwanisa kuti apitirire, akuti muende naye 2 kilometers. Chifukwa chani? Ngati inuyo mungathe kuenda 1 kilomita kumperekera,
ndipo mukamabwerera ndi kuti mwapanga kale kilomita ina yapadera, ndipo mutatenga kilomita iyi ndikuyiphatikiza ndiye ndiye kuti mukafika naye uko pobwerera inuyo muzakhala muli fresh. Pamene nzanuyo amalephera kuti ayende. Katundu amene ananyamula iye anali wamkulu. Ambuye Yesu lero akutitsimikizira kuti anthufe tizikhala ndi mtima wa umunthu. Ngakhale tinkakamize kuti iwe ndalama undipasa ngati alibe tikufuna titani, ndiye nkhani je kuti paka kukamumangitsa, ndipo mukamumangitsa ndalama ino akubwezerani, ayi ndalama zapita kuboma. Abale yanga, pali anthu anzathu amene anatitengera katundu ndipo sanathe kutibwezera. Ambuye Yesu lero akunena kuti tiyeni tiyifafanize ngongole imene, tiyayimbire foni paja mwina abwereka ndalama zanga, lero ndikukuwuzani kuti ndalama imeneja musabwezi, ineyo ndipeza njira, ndipo amene anandipasa ndalama imeneja ineyo andipasanso ndalama zina. Amene anamwatiya akuti azamwatiye. Pamene tikutero tikuthandiza kuti munthu amene akanalephera ndikumakhala osowa mtendere kuti akuti ndibweze, kumapeto kwache mwampasa kukhala ndi mtendere. Chifukwa munthu amene ali ndi ngongole ndi nzache samakhala ndi mtendere. Kungokuona ukubwera amaganiza kuti akuzakumbusa ngongole yanga ija. Pali anthu ena amene amasowa mtendere chifukwa cha ife. Ambuye Yesu akuti ayi, ngati Mulungu amayang'anira abwino ndi oyipa omwe, zingativute bwanji ifenso. Ndi akunena kuti ngakhaletu anthu oyipa amakonda anzawo oyipa anzawo, ali ndi abwenzi. Ife amene timatchula kuti ndi anthu opemphera, tikhale ndi mtima wa umunthu, mtima wozindikira kuti tili nazo zinthu kuposa anthu ena, ndipo poti tili nazo zinthu tingathe kuzigwiritsa ntchito moposera mmene tili nazomo ndi kupindula koposa. Tsopano pamene tikunkhululukira munthu wina, tisayiwale kukagwada kwa Ambuye. Ambuye ndimafunitsitsa uyu andibwezere ndalama yanga, koma nditamva mawu anu ndanena kuti ayi bwanji ndimusiye, pachifukwa chimene ndifuna ndikupemphere mundipatse njira ina, mundibolezere mawindo wena kuti ndalama iyi ibwere koposa, ndipo ikabwera yoposa mundithandizenso ndizathe kuthandiza ena. Kuti alipo ena amene tiyerekeze wabwereka ndalama kuti umpereke kwa mwana wako apite ku skulu, nkutheka abambo ake sangathe kubweza, koma mwana amene wapita ku skulu tsiku lina azathandizanso munthu wina, akazazindikira kuti ineyo abambo anga anasowa ndalama ndipo skulu yanga ikanathera pomwepo, koma anapita kukapempha kwa ena ndipo ena anandithandiza pano ndaphunzira. Choncho kuthandiza kwathu kwa anthu amene tiyenera kuwathandiza, chifundo chizichokera kwa Mulungu. Kwa ife amene timakonda kukabwereka kwa anthu ena, tipemphe. Abale yanga, osamaputa zinthu zimene iwe sungakwanitse. Umatha kukabwereka kuzuwa kuti ndizabweza, chabwino uli ndi katundu wina, ndiye kwabwera madzi, katundu uja wapita, chabwino unena kuti ndithu ineyo ndimaziwa kuti tikubwezerani, ndinalima mpunga wanga ndipo mpungawo unali wokwanira kuti ndikakolola ndikupatsani, koma taonani mchenga wabwera wakwirira mpunga wonse uja, pano ndilibe. Chabwino ngati zili choncho, koma alipo ena ndikhalidwe lawo, tsiku lililonse amafuna kukabwereka makobiri apo kukabwereka, ndipo sayang'anira kuti iwo ali ndikuthekera. Ayi, alipo anthu amene amasowa mtendere. Ngati wadya ndalama za munthu wina ndipo Yesu anakukhululukire, ndipo iweyo ukuzuwabe kuti unadya ndalama, ngakhale utakhala kuti kunyamuka ulendo, chikakuyimisa pena pake, ngongole imene munatenga simunabweze. Chabwino mukanakapempha kuti ndalephera mundikhululukire, akukhululukire. Pomaliza tipemphe Mulungu kuti atipase mtima wa munthu. Kwa ife amene timapeza mochepa, tisamakhumbire kukhala ndi zambiri, chifukwa zimene tikutengazo ngati sisaizi yathu tizazikumbira mainji akuluakulu. Kwa hiyo amene ali ndi chuma tiyapemphe kuti pamene anthu abwera kuzadandaula ayeseni pokuwathandiza, ndipo akazalephera muzathe kuwakhululukira mwa Yesu Kristo Ambuye athu. Amen.